Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Сирӗнпе Мальвина Петрова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Троллейбусри интернет Шупашкарта халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тата общество транспортне тӳлевсӗр интернетпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Халӑх тӗрӗслевӗ. Ҫулсене мӗнле сарнине тӳре-шара ҫеҫ мар, хулара пурӑнакансем те тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Сӑвӑҫ, музыкҫӑ тата юрӑҫ. Светлана Асаматӑн тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхне ҫавра ҫул каҫне килнисем пахаларӗҫ. Тӗрӗслев органӗсен услам ӗҫне чарса лартмалла мар тата ӑна чӑрмантармалла мар. Ҫавна май тӗрӗслевсен реформине ирттерме палӑртнӑ. Улшӑнусене паян Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пынӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Регион ертӳҫисем тата тӗрӗслев службисем унта видеоҫыхӑну урлӑ хутшӑнчӗҫ. Ҫитес ҫултан тӗрӗслев ирттерме палӑртнӑ чухне предприятире ҫынсен сывлӑхне тата пурнӑҫне сиен кӳме пултарнине шута илмелле. Ун пек хӑрушлӑх ҫук пулсан надзор органӗсен сайрарах килсе ҫӳремелле. Тӗрӗслекенсен ӗҫне вара штрафсен калӑпӑшӗпе мар, кӑтартусем улшӑннине кура хакламалла. Унсӑр пуҫне тӗрӗслев кӑтартӑвӗсене те улӑштармаллине палӑртрӗ Дмитрий Медведев. Паян предприятисем пысӑк технологиллӗ, вӗсене вара совет тапхӑрӗнчен куҫнӑ кӑтартусемпе хаклаҫҫӗ. Кӗркуннеччен ҫак йӗркесене улӑштармалли ҫул-йӗре палӑртмалла. Унсӑр пуҫне тӗрӗслевсене вырӑна тухмасӑр ирттерме пуҫламалла. Йӗркене пӑсакана тупса явап тыттарассинчен профилактика ирттересси тата тӑкак кӳрессине асӑрхаттарасси патне куҫмалла, пӗтӗмлетрӗ Дмитрий Медведев. Раҫҫей тӗп прокурорӗ Юрий Чайка шалти ӗҫсен тата чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствисем усӑсӑр тӗрӗслевсем ытла нумай ирттернине ҫирӗплетрӗ. Йӗркене пӑсни те сайра мар-ха. Ытларах чухне планпа пӑхнӑ тӗрӗслевсене урӑх адреспа ирттереҫҫӗ, вӑхӑтпа вӗсем палӑртнинчен вӑрах пыраҫҫӗ. Тепӗр чухне сӑлтавсӑрах е ятне палӑртман ҫын ҫӑхавӗпе планпа пӑхман тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ку та йӗркене пӑсни пулать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче Чӑвашавтодор предприяти шӑпине сӳтсе яврӗҫ. Вӑл парӑмҫӑсен шутӗнче. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсене Чӑвашавтодор 53 миллион тенкӗ ӗҫ укҫи тӳлемен. Чӑваш Республикин Юстици министерстви тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн предприяти ҫул тумалли техникӑна сутайманнине палӑртнӑ. Чӑвашавтодора хӑйне ытти компанисем 162 миллион тенкӗ памалла. Анчах ҫак парӑма шыраса илес тӗлӗшпе те ӗҫе тивӗҫлӗ йӗркелемен. Пурлӑх хакне палӑртманран ӑна сутма ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев конкурс управляющин хастартарах ӗҫлемеллине каларӗ. Ку енӗпе Чӑвашавтотранс лайӑх тӗслӗх кӑтартать. Унсӑр пуҫне ларура патшалӑх программисене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне коррупципе ҫыхӑннӑ пулӑмсене тишкерчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа йӗркене пӑснӑ 42 тӗслӗх палӑртнӑ. Ытларах чухне патшалӑх учрежденийӗсем валли тавар туянаҫҫӗ, бюджет укҫипе усӑ курнӑ социаллӑ тӳлевсем панӑ чухне йӗркене пӑсаҫҫӗ. Патшалӑх контракчӗсене пурнӑҫламаншӑн республика бюджетне 142 миллион тенкӗ тавӑрмалла. Михаил Игнатьев кашни район пуҫлӑхӗ пайӑр явап тытнине аса илтерчӗ. Ҫак укҫана каялла тавӑрмаллах. Тӳре-шара ӗҫне вара вырӑнтах коррупципе тупса палӑртассине кура пахаламалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов. Патшалӑх тивлечӗпе сарнӑ ҫулсем пахалӑхӗпе те, хӑрушсӑрлӑхӗпе те нумай ҫул ҫынсене ҫырлахтармалла. Шупашкар хулинчи лару-тӑрӑва яваплӑ пуҫлӑхсем кӑна мар, халӑх та тишкерсе тӑрать. Кашни сантиметр шутра. Йӑнӑш ярасран шикленекен подрядчиксем вӗсем Шупашкарта тӑваттӑн, ҫиччӗ виҫсе пӗрре касма тӑрӑшаҫҫӗ. Урӑхла тума та май ҫук вӗсен. Витӗр курса сӑнаса тӑракан халӑх шухӑшӗ ӗлӗкхилле асфальт айне ӳксе юлмасть халӗ. Эрнесерен ирттерекен канашлура пуҫлӑхсен хӑлхине кӗрет. Бордюр хумалли чулсем ҫул варринчех выртнине асӑрханӑ. Ятарлӑ полосем пулман, полицейскисем ҫуккине систернӗ. Ҫавнашкал йӑнӑшсене тӳрех тӳрлетме васканӑ. Халӑх тӗрӗслевӗ текен ушкӑнра 20 ытла ҫын. Ҫак вӑхӑтра саракан ҫулсене пурне те тӗрӗслесе тухнӑ. Тупса палӑртнӑ кӑлтӑксем пирки ҫул хуракансене асӑрхаттарнӑ. Вӗсене ҫийӗнчех тӳрлетмелле те ҫул-йӗре хута ямалла. Асфальт. Тишкерсе тухнисенчен пире хальлӗхе Социализм урамӗнче ҫул кӑна пӑшӑрхантармасть. Ыттисем тӑрӑх ҫынсем ҫӳреҫҫӗ пулин те тӳрлетмелӗх ӗҫ пур. Ҫулсене сарнӑ та пулнӑ мар. Ҫуран ҫӳрекенсене каҫмасем туса памалла, машинӑпа чупакансем валли ятарлӑ паллӑсене вӑхӑтра вырнаҫтармалла. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки каланӑ чух вак-тӗвек тени пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Кирлӗ вырӑна ҫитме ҫак вӑхӑтра вара интернетра ларма май пур. Шупашкарти троллейбуссене Wi-Fi кӗртеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта 81 муниципаллӑ Wi-Fi пӑнчисем ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Виҫҫӗшӗ ҫын нумай пуҫтарӑнакан вырӑнта: Хӗрлӗ тӳремре, Лакрей вӑрманӗнче тата Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче. Ҫавӑн пекех интернет уҫлӑхне пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш, 20-мӗш тата 21-мӗш маршрутпа ҫӳрекен троллейбуссенче тӳлевсӗр тухма пулать. Троллейбусра пынӑ чухне социаллӑ сетьсене кӗме те, ҫав вӑхӑтрах кирлӗ информаци шырама та пулӗ. Ҫакна валли телефон номерӗпе идентификаци тата авторизаци тухмалла. Пӗр вӑхӑтрах телефонпа планшет урлӑ интернета 50 яхӑн пассажир кӗме пултарать. Проект имеет социальную направленность. Троллейбусра е Лакрей вӑрманӗпе Николаев паркӗнче пӗр хут ҫеҫ регистраци тумалла. Пӗрре регистраци тухсассӑн урӑх тӗле ҫитсессӗн чӑрмавсӑрах интернета кӗме май пулӗ. Унччен общество транспортӗнче ҫынсем ытларах кӗнеке вуланӑ пулсан паян вӗсен аллинче планшет е телефон. Апла пулин те ҫӗнӗлӗхе пассажирсем тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Енчен те троллейбус ҫине Wi-Fi-сем лартса пачӗҫ пулсассӑн, манӑн шухӑшпа вӑл ытлашши те иртӗхсе кайнӑ пек шутланать. Мӗншӗн тесессӗн ачасем урамра ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле уҫӑлма ҫӳреҫҫӗ пулсассӑн, анчах ачасем троллейбус ҫинче интернетра ҫеҫ ларма пултараҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗпе калаҫмаҫҫӗ, хӑйсен юлташӗсем ҫинчен манса каяҫҫӗ, юлташӗсемпе пӗрле пач та калаҫма пӑрахаҫҫӗ. Хальхи ҫамрӑксем пирӗнтен на порядок ҫӳллӗрех тӑраҫҫӗ, ӑслӑрах. Вӗсене кашни минутрах интернетпа ҫыхӑнма май туса памалла. Ҫавӑнпа троллейбус ҫинче, автобуссем ҫинче Wi-Fi текенни пулнишӗн эп хирӗҫ мар. Троллейбус управленийӗ ҫак проекта хута ярсан общество транспорчӗпе ҫын ытларах усӑ курма пуҫласса шанать. Эксперимент ӑнӑҫлӑ пулсан вара Wi-Fi ытти транспортра та пулӗ. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Сергей Адушкин. Кӑҫал республикӑри 16 районта 25 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫма палӑртнӑ. Республика кунӗ тӗлне Пӑрачкав районӗнчи Куславккара тата Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳртре уҫӑлнӑ. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, утӑ уйӑхӗнче 17-шне вӗҫлемелле. Халӗ ҫуртсенче шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Тавралӑха тирпейлеҫҫӗ, оборудовани кӳрсе килеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, 2013 ҫултанпа республикӑра 125 ФАП уҫнӑ. Ҫитес виҫӗ ҫулта кивелнӗ 75 ФАП вырӑнне ҫӗннине ҫӗклемелле. Тӑван ҫӗршывшӑн, халӑх тӑнӑҫлӑхӗшӗн пуҫне хунӑ салтаксен ячӗсене манӑҫмалла мар. Элӗк районӗнчи Тукач ялӗнче пурӑнакансем хӑйсен паттӑрӗсене асӑнса ҫак кунсенче палӑк уҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине кунтан 58 ҫын тухса кайнӑ. Ҫурри ытла вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ е хыпарсӑр ҫухалнӑ. Халӗ вӗсен ячӗсене ӗмӗр асӑнмалӑх палӑк ҫинче чул ҫине ҫырса хучӗҫ. Юратупа шанчӑклӑх тата ҫемье пулмалла пӗр тӗвӗре. Ҫитес канмалли кунсем сӑваплӑ Петӗрпе Февроние асӑнмалли уяв илсе ҫитерӗҫ. Ҫак кун республикӑри тӗслӗхлӗ ҫемьесене палӑртӗҫ. Чыслава лекме тивӗҫлисемпе эпир сире халех паллаштарасшӑн. Хӑяр тутлӑ та сӗтеклӗ пултӑр тесен ӑна вӑхӑтра шӑвармалла, ӑшӑ шывпа шӑвармалла теҫҫӗ 57 ҫул пӗр кашӑкран сыпса пурӑнакан Волковсем. Унсӑрӑн хӑяр типӗ те хаяр пулать теҫҫӗ вӗсем. Пурнӑҫра та ҫавнашкал. Юрату чечекӗ шанса ан лартӑр тесессӗн ӑшӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе шӑварса тӑмалла. Ҫапла кӑна ҫеҫке пархатарлӑ ҫимӗҫе ҫаврӑнать. Викентий Михайловичпа Клара Аркадьевнӑн юрату ҫимӗҫӗсем иккӗн. Пӗри Шупашкарта, тепри Клинра тымар янӑ. Анчах та тӑван тӗпренчӗкӗсем аякра пулнипе юратупа хисепрен пӗр кун та катӑк пурӑнмаҫҫӗ Волковсем. Пыратӑп пӗр урампала. Ман выпускник, арҫын ача. Ой, Клара Аркадьевна, сире курманни тесе ыталаса илчӗ. Арҫын ача. Вӗсен юратӑвӗ темиҫе ӑру валли те ҫитнӗ. Пӗри физкультура, унтан историпе обществознани вӗрентекенӗ, тепри физикӑпа астрономи пӗлӗвне параканӗ. Хӗсметрен таврӑннӑ салтакпа Куславкка пикине 1957 ҫулта ӗҫ ҫураҫтарнӑ. Унтанпа эпир пӗрмай пӗрле пулнӑ. Шкулта пӗрле? Килте пӗрле. Каҫхине вот уроксем ӗҫсем пӗтсен килте пӗтсен пӗрле экзаменсене хатӗрленес пать. Вара эпир шутларӑмӑр, так, давай лучше кун пек ирттеретӗмӗр пӗр вӑхӑта, давай пӗрлешетпӗр. Икӗ эрне или уйӑх. Заявление панӑ хыҫҫӑн ҫӳремелле. Так, пире секретарь сельсовета скидка турӑҫам пек, кавычка скидка ӗнтӗ. Малтанах заявление пан тесе заявление ҫыртарччӑм пек. Вара эпир ҫырӑнтӑмӑр та сразу туйне турӑмӑр. Пурнӑҫӑн кашни самантне хаклама пӗлекенсене паян та ӗҫ тытса тӑрать. Мӑшӑр тӳпипе пилӗк кӗнеке кун ҫути курнӑ. Тӑван тавралӑх кун-ҫулне тӗпчесе, хӑйсен тымарӗсене шыраса кун кунлать мӑшӑр кӑвакарчӑн. Пӗр сас палли те канашламасӑр вырнаҫман 57 ҫул ҫырӑннӑ кун-ҫул кӗнекинче. Ха кунта пӗртак кӗскетрӗм ӗнтӗ. Только фотокарточкӑсем улӑштармалла хӑш-пӗрсенне. Ҫӗнӗрен фотокарточкӑсем ҫакна тупмалла. Мӗнле? Кунта пурте пур. Кӗнекери пекех типтерлӗн, ҫыпӑҫуллӑ алпа йӗрленӗ йӑрансенче ретӗн-ретӗн ларакан ҫимӗҫсем ҫеҫкене ларнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче директор пулнӑ ҫулӗсене аса илтерсе 550 шкул ачин куҫӗпе тимлесе пӑхаҫҫӗ тейӗн пас тытнӑ кӑпӑшка ҫӳҫлӗ кил хуҫине. Коридортан кӗтӗм. Пурте тӑрса саламларӗҫ. Эп пӗри чи малта лараканни айккинелле пӑхкалать, кӑйт-кӑйт пӑхать. Тӑрмарӗ, тӑмарӗ. Теме кӗтетӗн те вӑрҫасса пулӗ мана. Ун патне пытӑм та Коля, здравствуй! Ал парать. Ах, йывӑрланнӑ пуль ҫав ӳснӗҫем теп халь ӗнтӗ. Пӗтӗм ачасем пурте кулаҫҫӗ. Черченкӗ чунсене сивӗ сӑмах темен вӗсен енчен нихӑҫан та. Хӑналӑх пурнӑҫра пӗр-пӗрне упрамалла. Ку хӗрарӑмӑн ӗҫӗ, ку арҫынӑн ӗҫӗ тесе пӑхса тӑман. Ӗҫленӗ, тунӑ. Ӗне те усранӑ малтанхи вӑхӑтсенче, ачасем те пчиккӗ пулнӑ. Ну, йӗркеллех пурӑннӑ. Халь те ҫаплипех пӗр-пӗрне пӑхатпӑр, пӗр-пӗрне пӑхатпӑр. Хӗвел пӑхмасӑр, ҫумӑр ҫумасӑр пулмасть пурнӑҫра. Вӑл та, ку та кирлӗ, юрату чечекне ҫимӗҫе ҫаврӑнма. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай пилӗк юмах ҫырнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшне пукане театрӗ сцена ҫине кӑларма тӗллев тытнӑ. Паян куракансем вӗсенчен пӗрне итлемен Илтепи спектакле пахаларӗҫ. Спектакльти тӗп сӑнар пӗччен пурӑнакан тухатмӑш. Телейсӗр кинемее ҫуртра пурӑнакан хӗрт-сурт пулӑшма тӑрӑшать. Вӑл пуканесем ӑсталаса ҫак пурнӑҫ илемне курма хӑнӑхтарать, пӳртне илем кӳртсе телей тупма пулӑшать. Уникальность в том, что... Ку спектакльте пуканесем ытти спектакльти пек мар. Ватӑ кинеми хӑйӗн арчинчен кирлӗ мар япаласем кӑларса вӗсенчен пуканесем тӑвать. Вӗсем нимӗнпе танлашайман сӑнарсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ кӑсӑк пулчӗ. Спектакльти сӑнарсем пач калаҫмаҫҫӗ. Вӗсен шухӑш-кӑмӑлне вара чӑваш халӑх юррисем уҫса параҫҫӗ. Унта ытларах хускану, унта ытларах артистсем выляни кирлӗ. Ҫав йывӑрлӑхсем, паллах, сиксе тухрӗҫ. Мӗншӗн тесен нумайӑш чухне унта-кунта каяс пулассӑн, кӑтартас пулассӑн чӑвашла вылянӑ чухнех ӑнланмалларах пултӑр тесе. Хусанкай юмахӗсене республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе кӑлараҫҫӗ. Вӗсенчен кашниех ҫӗнӗ мелсем кӗртнипе уйрӑлса тӑрать. Пӗрремӗшӗнче тӗнчере мӗн вӑйлӑрах спектакльте пӗр актер ҫеҫ вылять. Хальхи пуканесен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑрать. Виҫҫӗмӗшне вара куракансем ҫак уйӑхра хак тума пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑмӗ валли Алена Алексеева, Андрей Спиридонов. Юрӑҫ, композитор, ҫыравҫӑ Светлана Асамат 65-ри ҫавра ҫулне уявларӗ. Поэт ҫывӑх юлташӗсемпе тата хӑйӗн ӗҫӗсене кӑмӑллаканӗсемпе тӗл пулчӗ. Вӗсен йышне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӗчӗ. Чӑваш Енӗм, эпӗ санӑн йӑлтӑрти хӗрӳ. Эп пурришӗн, сывланишӗн савӑнтӑр чӗрӳ. Сӑввисене тӗлпулусенче саспа вуланӑран, хӑй вӑхӑтӗнче вара кӗвӗлесе юрланӑран Светлана Асамата чылайӑшӗ сасранах палласа илет. Ҫак кун вара Светлана Васильевна хӑйӗн тепӗр пултарулӑхне те кӑтартса пачӗ. Тӗрлӗ кӗнекесенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленӗ куравпа поэт хӑй паллаштарчӗ. Кунта вӑл сцена ҫинче мӗнле тум тӑхӑнма кӑмӑлланӑран пуҫласа юлашки юррисен пуххи таранчченех курма пулать. Ҫакӑн пек пултаруллӑ, хӑйне май ертсе пыма пултаракан поэт-писательсем пирӗн шел пулин те сахалрах. Ҫавах та Асамат пурри вӑл пирӗншӗн тем пек пысӑк телей тесе калатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен ун пуҫӗнче идея, шухӑш ҫуралать те, вӑл чӑн малтанах паллах пире, канашсем ентешлӗхе каласа парать, атьӑр ҫавӑн пек тӑватпӑр тет. Пултарулӑх ҫынни пултарулӑх ҫынни патне туртӑнать Светлана Асамат юлташӗсен хушшинче те поэтсемпе ҫыравҫӑсем йышлӑ. Паянхи уява та вӗсем ҫӗнӗ хайлавсемпе килнӗ, хальхинче тусне халалланисемпе. Парнас ту тӑрринчен Асамат ҫӗкленет, чӑваш халӑх йӑхне малалла вӑл чӗнет. Кӗввипе, сӑввипе, сассипе те пиллет. Хитрӗшпе тыткӑна хӗрхенмесӗр илет. Светлана Асаматӑн пултарулӑх ҫулӗ музыкӑран пуҫланнӑ. Ашшӗ хӗрне сӗрме купӑс калама вӗрентнӗ хыт купӑса тата фортепианӑна вара музыка училищинче алла илнӗ. Каярах сӑвӑ ҫырма пуҫланӑ. Унтан хӑй сӑввисене кӗвӗлесе юрлама. Музыка енӗпе, но хӑвӑр ӗлӗкрех чухнесӗр мӗнлерех выляса яратӑрччӗ те купӑспала те, баянпала хӑвӑрах шӑрантаратӑрччӗ юррисене, сассине те панӑ сире. Паян сцена. Сцена ҫине сайра тухать пулин те 20 ытла кӗнеке, 200 ытла юрӑ авторӗ кӗвӗ янӑраса кайсан пӗр вырӑнта лараймарӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Сергей Адушкин. Паян ҫӗрле республикӑра вӑйлӑ ҫумӑр ҫӑвать, вырӑн-вырӑнпа аслати авӑтӗ, ҫил хӑвӑртлӑхӗ ҫеккунтра 13 метра ҫитӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви асӑрхануллӑ пулма ыйтать. Электропӑралуксем татӑлас, реклама плакачӗсем ӳкес хӑрушлӑх пысӑк. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.